de Guy de Maupassant, la dernière escapade. Un grand château bien vieux, aux murs très élevés. Les marches du perron tremblent et l'herbe pousse, s'élançant longue et droite aux fentes des pavés que le temps a verdis d'une lèpre de mousse. Sur les côtés, deux tours, l'une, en chapeau pointu, s'amincit dans les airs, l'autre est décapitée. Sa tête fut, un soir, par le vent emportée, mais un lierre grimpé jusqu'au faîte abattu s'ébouriffe au-dessus comme une chevelure, tandis que, s'infiltrant dans le flanc de la tour, l'eau du ciel, acharnée, et creusant chaque jour, l'entr'ouvrit jusqu'en bas d'une immense fêlure. Un arbre poussait là, grandit au creux des murs, laissant voir vaguement de vieux salons obscurs. Chaque fenêtre est morne ainsi qu'un regard vide. Tout ce lourd bâtiment caduc, noirci, fané, que la lézarde marque au front comme une ride, dont s'émiette le pied de salpêtre miné, dont le toit montre au ciel ses tuiles ravagées, à l'aspect désolé des choses négligées. Tout autour, un grand parc sombre et profond s'étend. Il dort sous le soleil qui monte, et l'on entend, par moments, y passer des rumeurs de feuillage, comme les bruits calmés des vagues sur les plages quand la mer resplendit au loin sous le ciel bleu. Les arbres ont poussé des branches si mêlées que le soleil, jetant son averse de feu, ne pénètre jamais la noirceur des allées. Les arbustes sont morts sous ces géants touffus, et la voûte a grandi comme une cathédrale. Il y flotte une odeur antique et sépulcrale, l'humidité des lieux où l'homme ne va plus. Mais sur les hauts degrés du perron qui domine les longs gazons qu'au loin de grands arbres terminent, des vallées ont paru, soutenant par les bras deux vieillards très courbés qui vont à petits pas. Ils traînent lentement sur les marches verdies les hésitations de leurs jambes raidies et tâtent le chemin du bout de leurs bâtons. Très vieux, l'homme et la femme, ébranlant du menton, ils ont le front si lourd et la peau si fanée qu'on ne devine pas quel pouvoir enfonça aux moelles de leurs os cette vie obstinée. Affaissés dans leurs grands fauteuils, on les laissa, pliés en deux, tremblant des mains et de la tête. Ils ont baissé leurs yeux que la vieillesse est bête et regardent tout près par terre fixement. Ils n'ont plus de pensée. Un long tremblotement semble seul habiter cette décrépitude. Et s'ils ne sont pas morts, c'est par longue habitude de vivre à deux, tout près l'un de l'autre toujours, car ils n'ont plus parlé depuis beaucoup de jours. Mais un souffle de feu sur la plaine s'élève. Les arbres dans leurs flancs ont des frissons de sève, car sur leurs fronts troublés le soleil va passer. Partout la chaleur monte ainsi qu'une marée, et sur chaque prairie, une foule dorée de jaunes papillons flotte et semble danser. Épanouie au loin, la campagne grésille, c'est un bruit continu qui remplit l'horizon, car affolé dans les profondeurs du gazon, le peuple assourdissant des criquets s'égosille. Une fièvre de vie enflammée accourut, et rajeuni, tout blanc dans la chaude lumière, ainsi qu'au premier jour d'un passé disparu, le vieux château reprend son sourire de pierre. Alors, les deux vieillards s'animent peu à peu. Ils clignotent des yeux, et dans ce bain de feu, les membres desséchés lentement se détendent. Leurs poumons refroidis aspirent du soleil, et leur esprit, confus comme après un réveil, s'étonne vaguement des rumeurs qu'ils entendent.
Ils se dressent, pesant des mains sur leurs bâtons. L'homme se tourne un peu vers son antique ami, la regarde un instant et dit « Il fait bien bon ». Elle, levant sa tête encore tout endormie et parcourant de l'œil les horizons connus, lui répond « Oui, voilà les beaux jours revenus ». Et leur voix est pareille au bêlement des chèvres. Des gaietés de printemps rient de leurs vieilles lèvres. Ils sont troublés, car les senteurs du bois nouveau les traversent parfois d'une brusque secousse, ainsi qu'un vin trop fort montant à leur cerveau. Ils balancent leur front d'une façon très douce et retrouvent dans l'air des souffles d'autrefois. Lui, tout à coup, avec des sanglots dans la voix, « C'était un jour pareil que vous êtes venu au premier rendez-vous dans la grande avenue. » Puis ils n'ont plus rien dit, mais leurs pensées amères remontaient aux lointains souvenirs du jeune âge, ainsi que deux vaisseaux, ayant passé les mers, s'en retournent toujours par le même sillage. Il reprit. « C'est bien loin, cela ne revient pas, et notre banc de pierre au fond du parc là-bas. » La femme fit un saut comme d'un trait blessé. « Allons le voir, dit-elle, et la gorge oppressée, tous deux se sont levés soudain d'un même effort. Coupe prodigieux tant il est grêle et pâle. Lui dans un vieil habit de chasse à boutons d'or, elle sous les dessins étranges d'un vieux châle. Ils guettèrent, ayant grand-peur d'être aperçus, et puis, voûtés avec le dos rond des bossus, humbles d'être si vieux quand tout semblait revivre, ainsi que des enfants ils se prirent la main et partirent, barrant la largeur du chemin. Car chacun, oscillant un peu, comme un homme ivre, heurtait l'autre d'un coup d'épaule quelquefois, et des zigzags guidaient leurs douteux équilibres. Leurs bâtons, supportant chaque bras, restés libres, trottaient à leur côté comme deux pieds de bois. Mais, d'arrêt en arrêt, dans leur course essoufflée, ils gagnèrent le parc et puis la grande allée. Leur passé se levait et marchait devant eux, et sur la terre humide ils croyaient voir par place l'empreinte fraîche encore de leurs pieds amoureux, comme si les chemins avaient gardé leurs traces, attendant chaque jour le couple habituel. Ils allaient, tout chétifs, près des arbres énormes, perdus sous la hauteur des chênes et des ormes, qui versaient autour d'eux un soir perpétuel. Et comme un livre ancien dont on tourne la page, « C'est ici », disait l'un. L'autre disait, « C'est là, la place où je baisais vos doigts. Oui, la voilà. Vos lèvres, oui, c'est elle. » Et leur pèlerinage de baiser en baiser sur la bouche ou les doigts continuait ainsi qu'un chemin de la croix. Ils débordaient tous deux d'allégresse passée, élan que prend le cœur vers les bonheurs finis, en songeant que jadis, les tailles enlacées, les yeux parlant au fond des yeux, les doigts unis, muets, le sein troublé de fièvres inconnues, ils avaient parcouru ces mêmes avenues. Le banc les attendait, moussu, vieilli comme eux. « C'est lui, dit-il. « C'est lui, reprit-elle. » Ils s'assirent, et sous les chauds reflets des souvenirs heureux, les profondes noirceurs des arbres s'éclaircirent. Mais voilà que dans l'herbe, ils virent s'approcher un crapaud centenaire aux formes empâtées. Il imitait, avec ses pattes écartées, des mouvements d'enfant qui ne sait pas marcher. Un sanglot convulsif fit râler leur haleine, lui, le premier témoin de leurs amours lointaines qui venaient chaque soir écouter leurs serments. Et seul, il reconnut ces reliques d'amants, car, hâtant sa démarche épaisse et patiente, gonflant son ventre avec des yeux ronds attendris,
Contre les pieds tremblants des amoureux flétris, il traîna lentement sa grosseur confiante. Il pleurait. Mais soudain, un petit chant d'oiseaux partit des profondeurs du bois. C'était le même qu'ils avaient entendu 80 ans plus tôt. Et dans l'effarement d'un délire suprême, du fond des jours finis devant eux accourus, par bonds comme un torrent qui va sans cesse accru, toute leur vie, avec ses bonheurs, ses ivresses, et ses nuits sans repos de fougueuses caresses, et ses réveils à deux si doux, là et brisés, et puis le soir courant sous les ombres flottantes, les senteurs des forêts aux sèves excitantes, qui prolongent sans fin la lenteur des baisers. Mais comme ils s'imprégnaient de tendresse, l'allée s'ouvrit, laissant passer une brise affolée et parfumée, frappant leur cœur, comme autrefois, ce souffle qui portait la jeunesse des bois, réveilla dans leur sang le frisson mort des germes. Ils ont senti, brûlés de chaleur d'épiderme, tout leur corps tressaillir et leurs mains se presser, et se sont regardés comme pour s'embrasser. Mais au lieu des fronts clairs et des jeunes visages apparus à travers l'éloignement des âges et qui les emplissaient de ces désirs éteints, l'une tout contre l'autre étaient deux vieilles faces se souriant avec de hideuses grimaces. Ils fermèrent les yeux, tout défaillants, étreints d'une terreur rapide et formidable comme l'angoisse de la mort. « Allons-nous-en, dit l'homme. » Mais ils ne purent pas se lever, incrustés dans la rigidité du banc, épouvantés d'être si loin, étant si vieux et si débiles. Et leur corps demeurait tellement immobile qu'ils semblaient devenus des gens de pierre. Et puis, tous deux, soudain, d'un grand élan se sont enfuis. Ils geignaient de détresse, et sur leur dos la voûte versait comme une pluie, un froid lourd, goutte à goutte. Ils suffoquaient, frappés par des souffles glacés, des courants d'air de cave et des odeurs moisies qui germaient là-dessous depuis 100 ans passés. Et sur leur cœur, fardeau pesant, leur poésie morte alourdissait leurs efforts convulsifs et faisait trébucher leurs pas lents et poussifs. La femme s'abattit comme un ressort qui casse. Lui resta sans comprendre et l'attendit, debout, inquiet, la croyant seulement un peu lasse, car sa robe tremblait toujours. Puis tout à coup l'épouvante lui vint ainsi qu'une bourrasque. Il se pencha, lui prit les bras, et d'un effort terrible il la leva quoiqu'il fût très peu fort. Mais tout son pauvre corps pendait, sinistre et flasque. Il vit qu'elle étouffait et qu'elle allait mourir. Et pour chercher de l'aide, il se mit à courir avec de petits bonds effrayants et grotesques, décrivant, sans la main qui lui servait d'appui, au galop saccadé par son bâton conduit, des chemins compliqués comme des arabesques. Son souffle était rapide et dur comme une toux, mais il sentit fléchir sa jambe vacillante, si molle qu'il semblait danser sur ses genoux. Il heurtait au tronc noir sa course sautillante, et les arbres jouaient avec lui, le poussant, le rejetant de l'un à l'autre et paraissant s'amuser lâchement avec cette agonie. Il comprit que la lutte horrible était finie, et comme un naufragé qui se noie, il jeta un petit cri plaintif en tombant sur la face. Faible gémissement qu'aucun vent n'emporta. Il entendit encore, quelque part, dans l'espace, les longs croassements lugubres d'un corbeau mêlés au son lointain d'une cloche cassée. Et puis, tout bruit cessa. L'ombre épaisse et glacée s'appesantit sur eux, lourde comme un tombeau. Ils restaient là. Le jour s'éteignit. Les ténèbres emplirent tout le ciel de leur houle funèbre. Ils restaient là, roulés comme deux petits tas de feuilles, grelottant leurs fièvres acharnées, si vagues dans la nuit qu'on ne les trouva pas.
Ils formaient un obstacle aux bêtes étonnées en barrant le sentier tracé de chaque soir. Les unes s'arrêtaient, timides, pour les voir. D'autres les parcouraient ainsi que des épaves. Des limaces rampaient sur eux, traînant leur bave. Des insectes fouillaient les replis de leur corps, et d'autres s'installaient dessus, les croyant morts. Mais un frisson bientôt courut par les allées. Une averse entr'ouvrit les feuilles flagellées, ruisselantes et claquant sur le sol avec bruit. Et sur les deux vieillards qui grelottaient encore, la pluie, en flots épais, tomba toute la nuit. Puis, lorsque reparut la clarté de l'aurore, sous l'égout persistant des hauts feuillages verts, on ramassa, tout froid, en leurs habits humides, deux petits corps sans vie, effrayants et rigides, ainsi que les noyés qu'on trouve au fond des mers.